En wat het toen met jou oog gebeur? Het is mij zeer gemakkelijk. Mensen hebben me geskopt. Ja? Ja. En toe ons zo gebid het, wat het toen met jou oog gebeur? Het is beter geworden of is het Het nog... gaat beter geworden. Je kan nou zien met die oog, nee? Ik kan zien met die oog. En is hij nog zeer? Het is niet zeer weer. En wie jou gezond gemaakt? Het is de Heer. Dis die Here, dis Jesus, né? Het is de Heer. Alright. Dankie Sipho, ons gaan bly bid vir jou, alright. Asompelik. Maak so. Ek wil hê jy moet deur jou haal diep asem deur jou neus. Diep. En blaas uit. Hoekom moes jy nie? Waar is die hoes? Is de hoes. Jy sien?